Idufirma Bikeep tõukerataste rentimise teeb eriliseks asjaolu, et rattaid läänutatakse otse jaamast, kus nad on alati korrektselt pargituna lukus või siis vastutava kasutaja käes, kes peab laenatuga ise tagastama. Jaamast tõukeratta läänutamine on tegelikult lihtne tegevus. Selleks on vaja alla laadida Bikeepi mobiilirakendus, tegelikult täpselt see sama, mida saab kasutada ka jalgratta parkimiseks ja ka tõukerataste parkimiseks. Et läbi selle sama mobiilirakendus saab endale ka need tõukerattaid rentida. Tõukerattas peab alati tagasi jõudma siia samasse punkti, kus ta pannakse ka laadima, mis tähendab seda, et järgmise kasutaja jaoks on ta alati nii-öelda täislaetud akkudega. Ajapikku lisab Bikeep tõukerataste punkte nii hotelli juurde, aga ka teistesse paikadesse, et värskes õhus ringi purada ja linna imetleda.